reciklirajmo otpad da nam majka zemlja lakše diše. Sadi cveće, ne bacaj smeće. Za lepši svijet, zasadi jedan svijet. Brini o planeti i ona će brinuti o tebi. I drvo ima dušu. Novo drvo, novi život. Čuvajući prirodu stvaraš bolji svijet. Šume su pluća naše planete. Nemojmo ih pretvoriti u smetnice. Zemlja šumom diše. Čoveče, ne zaboravi. Planeta je stvorila tebe, a ne ti nju. I mala zemlja može biti velika, ako je čuvamo i volimo. Ne očekuj od prirode više nego što si je dao. Što uništimo danas, nemamo sutra. Štedimo energiju da bismo imali lepšu budućnost.